дехьа камера ю, кхунна сехьа камера ю, Делан къинхетам иштта бу. ХӀинца шуна моьттур ду цхьа тугар багийна, къагийна вай, дера бакъ ма дац. ДогӀу дӀабузучу малхо, догӀу гӀоттуш болчу беттано гӀаттийна Ӏалам ду хӀара, сема дуй хьуна, бакъ долуш вай дуй хьуна, северехь дац. Къилбаседа Кавказехь ду, даймахка лаьмнашкахь ду. Хьал шуна ма-гарра, вай фарз ламазаш деш дӀахӀиттина кӀентий бу. Иштта дона хазаш буш болчу малхо зӀаьнарш хьистина долчу Ӏалам бешахь, шен дона тӀера духар охьа а тесна, Аллаху акбар аьлла, оцу чекхваьллачу Аллахьан сужда деш, хастам беш, Дала мукъалахь, иштта ду хьал. Шуна массо а Дала мукъалахь. ТӀаккха диканиг а, хазниг а вай шуна гойтур ду, дуьйцур ду вайга хьекъал ма кхоччу, хьекъал ца кхоччу диссинчунна шу къинтӀера а довла. Аша бехк ма билла. ГӀалат дерг аша нисде ала, вай нислур ду цу тӀехь Дала мукъалахь. ТӀаккха бакъ ду шуна, бакъ долуш, и дӀо лекхи а, лоху а шиъ корта бу. Бакъ ду, оцу лоху кортай тӀера гӀоттуш йолу Ӏа, цуьнах чӀогӀа цецваьлла со, марха хир яц и. Марха ялахь, я Ӏа ялахь, иштта я оцу чу буш малхо дохдина дешна ло далахь, ну, суна чӀогӀа хӀинца хазделла и. А, де делахь дуьненан делахь. ТӀаккха Мухьаммад Эмин, хӀай беркатара гуно, хьал иштта ду хьуна даймахкахь. ЦӀано ме дахийтахьа вай галанчӀожий дона цхьаьна кхетий иштта. Хаза хӀара накъостий го хьуна вай вежарий. Иштта дуй хьуна. ДӀахӀиттина дона хӀусамаш йолуш. ТӀаккха дехьа хьуна деца. Жима дуьйладелла жижигах. ТӀаккха церг тесна. ТӀаккха чайх пела а мелла, охьадогӀур дара вай.